malem ate. Rembak ras Kam Tuhan arapenku la pernah bene. Mejuah-juah man banta kerina senina ras turang. I bas minggu enda, minggu Mamre enda, marilah kita ersikap guna ndahi Dibata arah kebaktian minggu enda. Mari dage sipesikap ukurta ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga mulia, bujur isehken kami ku adep-adepenNdu, Tuhan. Tangkas teridah i bas Kam kerna keberadaan kami i bas paksa enda. Ate kami, Tuhan, benaken kebaktin i bas minggu enda. E maka mindo kami perkuah ate Tuhan, Kamlah si ngaturkenca kerina kebaktin kami enda, Tuhan. Pasu-pasuNdu kami kerina, bage pe i jabu-jabu kami sekalak-sekalak, Tuhan. Tetap Kam si pebadiakenca ingan kami kebaktian e, Bapa. Alu KesahNdu si Badia, nemani niari kami kerina. Gelah tuhu-tuhu banci kebaktian enda erdalan alu mehuli, Bapa. Kam si ngelayasisa, Bapa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ersikap kap kemahenNdu emkap pertua kami. Pasu-pasuNdu persikapenna, Tuhan, gelah kataNdu pe isehkenna sentudu ras peraten Tuhan saja. Bage pe kemahenNdu pendeta kami si nehken kataNdu, Bapa. E pe pasu-pasuNdu persikapenna, Tuhan. Gelah kataNdu e banci isehkenNdu, Bapa, arah kemahenNdu pendeta kami enda. Gelah erguna man kami, Tuhan. Gelah arah kataNdu, Tuhan, banci nerangi pusuh peraten kami si sangana keguluten i bas perbeben si lit bas kegeluhen kami sekalak-sekalak, Tuhan. Endesken kami diri kami, kula kami kempak Kam, Tuhan. Gelah kebaktin kami enda erdalan alu mehuli. Bage pe, Tuhan, song leader ras organis, bage pe video shooting, Kam si masu-masusa, Tuhan, gelah erdalan alu mehuli kerina la lit si lepak. Enda pengarapen kami, Tuhan. Mekuah dage ateNdu, Tuhan, hadir Kam dage i tengah-tengah kami kerina, i bas kebaktin kami enda, ibenaken kami seh kari pendungina i bas gelar Tuhan saja. Endam, Tuhan, pertoton kami i bas persikapen enda, reh kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Salom, selamat wari Minggu man banta kerina, ngawan perpulungen GBKP kilometer 7, i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda maka langa banci kita eribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo e erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan, gelah ipegegehina kita kerina, ras mari tetap siikuti protokol kesehatan, sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita ndarat rumah nari. Jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas. Gelah megegeh ia, janah ibereken Tuhan penghiburen. Momo runggunta banci sinen i bas WA si enggo isehken sekretarista, emkap sekretaris runggun gerejanta. Gundari bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. Si mbabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpetangkas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata. Maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalemen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere si maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masarakat. Mari dage kita rende i bas Kitab Ende-endenta nari, ibabai song leader ras organis. Tuhan i tengah-tengahta, mereken pasu-pasuna, malerdesken lau si mbelin, lanai lit si terulin. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. Tuhan i tengah-tengahta, reh riahna ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesahndu, temani geluh kami, gegeh kami pelimbarui, kerina jadi mehuli. I bas gelar Dibata Bapa si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia sumbul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ibuat i bas Kuan-kuanen 20 ayat 7. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Mari sipuji Tuhan, ras ka kita rende ipandu song leaderta. Ajar aku, o Tuhanku, mate kata ras pedahndu, kuakap payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata. Daten me kerembakenna, pedah kata tangkas kerina, Kinata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata. Turang ras senina, alu perkuah atena, Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah geluhta? Mari paksa teneng sibenaken. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mbabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia idalanken Mamre? I bas kita tole nggejapken kilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari ka sipuji Tuhan alu ras ka kita kerina rende. Padan Dibata si mpegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh bana i bas dosana, tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si igejapkenna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasapken desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu, ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu, ras jadi Dibata sinusurndu." Marilah, sipuji ka Tuhan alu ras ka kita kerina rende. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenang tendingku, tendisindu pe tertaban, teguhndu ku adapenndu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, lah dosa talu mekuba. Kam ngaloken aku, Tuhan, Kam si pekena ukurku, ukur si nimbak Kam, Tuhan, alokenndu i bas tanNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng atendu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, lah dosa talu mekuba. Seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Padan si Mbaru, i bas kitab 1 Korinti 4 ayat 14 seh 16, katana bagenda, "Si enda kusuratken man bandu labo gelah mela iakapndu, tapi guna ngajarken kam, sebab kam anak-anakku si kukelengi. Sabap bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue. I bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu. Sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupindoken man bandu, usihlah aku." Seh jenda Kata Dibata. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Sope lenga sibegiken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa si itandai kami arah AnakNdu Tuhan Yesus, erdandanken perkuah ras perkeleng ateNdu Bapa, banci kami pulung i rumah kami sekalak-sekalak i bas minggu si sendah, secara khusus i bas minggu Mamre enda, banci kami setiap keluarga notoken Mamre i rumah, mereken gegeh, semangat, bage pe kegeluhen si mbaru, gelah banci ipimpinna kerina keluarga kami, gelah kami banci nggeluh erkemalangen man Dibata. E maka i bas waktu enda Tuhan, ras-ras kami megiken KataNdu si badia. Mindo kami man KesahNdu si Badia gelah iurasindu pusuh peraten bage pe pikiren kami, gelah KataNdu banci idengkehken kami alu mehuli, banci iertiken kami janah idalanken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Erdandanken AnakNdu Jesus Kristus, kami ertoto janah ersembah man baNdu. Haleluya. Amin. Kekelengen Tuhan, si tading i rumah erkiteken situasi pandemik seh genduari, bujur sikataken man Dibata, erkiteken lit kesempaten banta kerina pulung janah megiken Kata Dibata. Kuogeken 1 Raja-raja 2 ayat 1 seh ku ayat 4. 1 Raja-raja 2 ayat 1 seh ku ayat 4, bagenda katana, Perentah Daud si perpudina man Salomo. Asum Daud nandangi mate idilona anakna Salomo, jenari iberekenna man bana kata ajar si perpudi nina, "Genduari janah tetaplah ukurndu. Bahanlah kai si isuruh Tuhan Dibatandu man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undangNa ras pedahNa, bagi si tersurat i bas Undang-undang Musa. Gelah ku japa pe kam lawes sangap kam i bas kerina si dahikenndu. Adi ikutkenndu kataNa, la banci lang isehken Tuhan padan si ibahanNa, asum ikatakenNa man bangku, maka kesusurenku tetap ngerajai Israel, adi alu tutus ate ikutkenna pedah Dibata, asa ukur ras gegehna lit." Bujur sikataken man Tuhan Dibata, erkiteken menurut almanak gerejanta minggu enda minggu Mamre. E maka ngarap kita kerina bahwa Mamre semakin reh diherna ertuhan, janah banci jadi imam i tengah-tengah keluarganta, banci jadi usihen bas perkataan bage pe bas perlagu langkah, gelah keluarganta pe ipasu-pasu Tuhan. Sebab posisi Mamre sebagai pimpinen i tengah-tengah keluarga seh kal pentingna, baik i bas erbahan keputusen, bage pe ndalanken kai si ngena ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. E maka, tepat kai si nikataken tema bas almanakta bahwa pedah sekalak bapa sebagai imam menjadi penting. Bali ndai ras bas pengogen, nina Paulus, "Usihlah aku." Ertina Paulus enggo pang ngatakenca, "Usihlah aku," erkiteken ia enggo tuhu-tuhu nggeluh bagi kai si niarapken janah si isura-suraken Dibata. Lit dua pergumulen awal si penting jadi renungen i bas Minggu Mamre enda. Pertama, lit kesadaren mendalam i bas Daud bahwa nggeluh enda lit keterbatasen ibereken Tuhan. E maka labo mungkin nggeluhta si la sieteh ndigan berakhir, ndigan ujungna, maka kita nggeluh menurut ukurta saja. E maka kita situhuna bertarung i bas sada kurun waktu. Memperjuangkan kiniulin, memperjuangkan kai si tengteng i lebe-lebe Dibata bage pe i tengah-tengah keluarganta. Pokok peduaken, lit kesadaren Raja Daud bahwa ia harus sanggup, ia harus rela untuk masa depan keluarga rikutken bangsa, maka ia pe harus menyerahkan sada tongkat kepemimpinan man anakna Daud, man anakna Salomo. Enda ertina bahwa lit tanggung jawab sekalak bapa, lit tanggung jawab sekalak Mamre untuk mempersiapken generasi berikutna. Generasi si lebih baik asangken ia. Tentu pengalaman kegeluhen Daud sebagai bapa, endam atena ipesehna man anakna Salomo, gelah Salomo banci ndungi, banci erbahan lengkap, lebih mantap bagi kai si pernah ijanjiken Daud man Dibata. Jadi, iberekenna sada kesempaten si mehuli man anakna Salomo. Gelah kondisi keluarga bage pe bangsa banci lebih baik erdandanken kepemimpinen Salomo ku lebe. E maka, i bas kita merenungken sada topik pedah sekalak bapa, artina bapa jenda enggo memang tergaransi konsepna, pikirenna, pengalamenna, kinitekenna janah pengalamen kegeluhenna ras Dibata. Artina, Daud yakin kai kari pedah si berekenna man anakna sebagai seorang bapa, betul-betul iergai, imengerti, janah idalanken anakna Salomo bage pe kesusurenna. Jadi ertina jenda si pemena perlu sipikirken, si mereken pedah, emkap sekalak bapa ntah pe Mamre, kita gundari terpaksa berjuang keras. Pas bagi pengakun Paulus ndai, "Usihlah aku." Ertina, Paulus siap dikritik sebagai pemimpin, sebagai bapa. Siap ia ngaloken kai pe sebagai perbaiken si penting. Sebab ia yakin adi kegeluhenna enggo jadi usihen man jelma si nterem i bas surat si enggo igoeken ndai, maka istilah generasi berikutna, istilah generasi si nandangi reh, istilah generasi masa depan enggo ipersiapken sekalak bapa, ntah pe sebuten sekalak Mamre i tengah-tengah keluarga. Enda menuduhken bahwa sekalak bapa ntah pe Mamre betul-betul sebagai bapa si ertanggung jawab untuk kegeluhen keluarga bage pe bangsa, sangana ia nggeluh, sangana ia megegeh, bage pe untuk wari-wari si nandangi reh. E maka, pedah sekalak bapa betul-betul sangat sakral i bas kegeluhen kalak si erkiniteken man Dibata. Tetap igelem, tetap ipergunaken, tetap ipake oleh anak si ngaloken pedah si rehna i bas bapa nari. Sebab biasana bas contoh enda labo asal ituriken, labo asal ipeseh, enggo ipertimbangken alu mehuli, enggo ipertimbangken bahwa enda berguna. E maka pedah sekalak bapa menjadi penting. Kai kin poin-poin si penting si kataken Daud sebagai seorang bapa man anakna? Pengalaman Daud ngatakenca bahwa i bas kepemimpinenna i tengah-tengah keluarga, bage pe i tengah-tengah negara, ntah pe kerajaan waktu sanga ia nggeluh, Pemimpin si sukses tetap i bas hubungen ndiher ku Dibata. Ipetetap ukur. Sebab jadi kalak pemimpin mbue perbeben, mbue percuban, mbue kesuliten. Baik mungkin reh i bas diri Daud sendiri sebagai manusia, mungkin i bas keluarga nari, mungkin reh i bas lingkungen kerajaan, mungkin reh i bas bangsa sekitar. Adi la betul-betul meteguh rukur, tentu la mungkin idalanken kai si tengteng, kai si mehuli. Ertina adi labo kita ngasup petetap ukurta i tengah-tengah perbeben si mbue i tengah-tengah geluhta, megiken kata Dibata saja pe enggo sulit siakap. Ndalanken kata Dibata pe enggo sulit siakap. Mindo penampat pe, ntah kin enda pandangen, pikiren, ide, gagasen, ras penampat si ndeban ndungi masalah, la kita ngasup ngalokenca. Sebab kunci kepemimpinen lit i bas sekalak si memang tetap ukurna. Artina ia memiliki pendirian teguh, kebenaren iikutkenna, janah igelemna i bas kegeluhenna. E maka, pedah sekalak bapa si rehna i bas Daud man Salomo, "Tetaplah ukurndu." Ertina, betul-betul ipersiapken Daud Salomo gelah kai pe pagin si reh. Ntah mungkin muncul bas diri Salomo nari, ntah muncul bas keluarga, muncul bas kerajaan, ras bangsa-bangsa sekitar. Sebagai pemimpin enggo ia cukup mampu ngalakensa janah pekenasa. Enda sada prinsip si penting. Ertina, adi sibaba konsep tetaplah ukurndu i bas kegeluhen anak Dibata, maka tentu seh kita poin peduaken. Labo tetap ukursa saja menurut kita, tapi tetap ukurta erkiteken yakin kita bahwa kita iarak-arak Dibata. Jadi konsep Daud jenda ngatakenca man Salomo i bas wari-wari pendungina, "Tetaplah ukurndu," artina tetap ukurndu sebab Dibata tetap ngarak-ngarak man kam. Ertina, i bas mbue kesuliten, mbue perbeben, mbue percuban, kalak si tetap ukurna i lebe-lebe Tuhan, nande bapa turang teman senina, la ia sekalak ngenca ngalaken kesuliten, ndungi persoalen, tapi yakin ia bahwa Dibata tetap ngarak-ngarak ras ia. E maka, labo gegehna saja ngenca ipakena, tapi enggo ibereken Dibata gegeh man bana alu perukuren, alu pertendin, gelah ngasup ngalaken kai pe persoalen si reh man bana. E maka, poin si pemena enda cukup penting, sangat penting i tengah-tengah kegeluhen sekalak bapa, bage kisah Daud man Salomo. Megenggeng i lebe-lebe Dibata erkiteken ia yakin bahwa Dibata si ngarak-ngarak ia. Tentu bagi Daud enda labo ungkapan teori, labo cakap saja ngenca. Sebab enggo ibuktiken Daud, sangana ia erperang ras kalak Filistin, gelah tabut Allah banci ibuat. Enggo ituduhken Dibata gegehna. Sangana Daud merebut kota Yerusalem, i bas suku bangsa Yebus nari. Dari segi kalkulasi pasukan, ternyata labo lebih hebat Daud ras pasukanna. Tapi erkiteken Dibata turun tangan nampati Daud ras pasukanna, baik bangsa Pilistin, baik bangsa Yebus, kalah i lebe-lebe Dibata. E maka, pengalamen si mejile bagenda, pengalamen si enggo teruji ras terbukti i bas ngarak Dibata, ipeseh Daud man anakna Salomo. E maka i bas poin si pemena, terutama kita Mamre, lit genduari usur ungkapen, kai nge enda kemungkinen warisen si mehuli si bereken man anakta, si tadingken man anakta? Pemena ikataken Daud man Salomo gelah ia sukses, "Petetaplah ukurndu, sebab Dibata enggo terbukti janah enggo teruji nampati aku bas keluarganta, bage pe bas kerajanta." Tentu ningku ndai arah lebe lit pergumulen penting. Adi labo kapndu lit mungkin si mehuli pernah pengalamenta ras Dibata, kai si bagiken man anakta? Baik soal keluarga, baik soal adat, baik soal gereja, baik soal tanggung jawab ku negara, tentu la lit si peseh man anakta sebagai generasinta. Enda menjadi koreksi penting man kerina perbapan, man kerina Mamre. Sebab nina Tuhan ndai, kita labo nggeluh nggedang bas doni enda. Bereken Tuhan batasen-batasen tertentu. E maka situhuna waktu si dibereken Dibata man banta harus meherga siakap, sigunaken alu mehuli, sigunaken alu tengteng, sigunaken alu payo, gelah lit warisen si bereken kita man anakta sebagai generasi berikutna, bas rumah tangga, bas gereja, bage pe i tengah-tengah jelma si nterem. E maka, yakin kita bahwa kai si isepeseh Daud sebagai bapa pedahna betul-betul berguna. Engkai ningku ndai? Kegeluhen Daud enggo iujina Tuhan janah enggo terbukti. E maka enda sada pesan seh kal ergana man Salomo sebagai generasi berikutna. Pesan pedah peduaken sekalak bapa i bas Daud ku Salomo. Enggo kenca pesan si pemena petetap ukur, reh nina Daud man Salomo anakna, "Ikuti kata Dibata." Ikuti kata Dibata. E maka ku ja pe kam lawes, tetap iarak-arak Dibata. Tentu enda lit dua poin penting i bas poin peduaken. Erkiteken poin si pemena ndai ipetetap ukurta bas pengarak-ngarak janah pemasu-masu Dibata, e maka pengarak-ngarak ras pemasu-masun Tuhan rikut-ikut nge enda gelah kita serius erdibata. Enda poin peduaken si penting. Adi enggo kita yakin bahwa Dibata si ngarak-ngarak, Dibata si masu-masu i bas sada periode tertentu, lanai ka mungkin i bas periode berikutna si jaga jarak ku Dibata. Lanai ka mungkin i bas periode berikutna si lupaken Dibata. Sebab bas kesuksesenta, bas pergeluhta, bas Bas gegeh si ibereken Dibata nampati kita ngalaken kerina kesuliten ras perbeben, enggo ibuktiken Dibata kehadirenNa man banta. E maka menurut Daud seh kal pentingna poin peduaken. Adi enggo kita iarak-arak janah ipasu-pasu Dibata, ula tadingken Dibata. E maka nina man Salomo anakna, "Ikutken kata Dibata, ikutken perintahNa, ikutken hukum si tersurat, gelah ku ja pe kam lawes, itemani Dibata." Tentu, enda sada poin si seh kal ergana bas peduaken pesan sekalak bapa man anakna. Pedah si mehuli si mbelin si ipeseh sekalak bapa man anakna. Pertanyaan mungkin, ja nge kapndu mungkin ibegiken anakta si ngalo pedah bas kita nari, gelah ia ngikut-ngikut Dibata, adi kita pe mungkin gedang-gedang geluhta, la kita nggeluh ras Dibata? Sebab lit sada cataten si penting. Setiap anak lit kecenderungen ia ngusih orang tuana, termasuk i bas ngikut-ngikut kata Dibata. Pedah Daud si peduaken enda cocok ras pengalaman kegeluhenna, cocok ras kinitekenna, cocok ras pengalamenna si enggo ibuktiken janah teruji. Ku ja pe Daud melangkah, iarak-arak janah ipasu-pasu Dibata ia. E maka nina man anakna Salomo, gelah keluarga sukses, kerajaan sukses, ikutilah kata Dibata, gelah ku ja pe kam lawes, itemani janah ipasu-pasu Dibata. Jadi enda mereken pesan si penting man banta kerina runggun si mbelin. Adi soal corak kegeluhen, soal tantangen kegeluhen, soal persoalen kegeluhen, lit nge enda katawari pe reh man banta erbage-bage. Si penting, kai pe si terjadi bas kita, ku ja pe kita lawes melangkah, ula sitadingken Dibata. Bas khotbahku 2 tahun si lewat enggo kukataken man banta jenda, enda jaman genduari tehndu kin. Ku ja pe kam lawes ari Minggu enggo banci erminggu. Apalagi genduari enggo lit online. Masalahna kita setia ncah lang, e nari nca persoalen. Adi offline denga nai kota Medan enda tehndu kin, mulai jam 5 erpagi-pagi, seh jam 8 berngi, ja pe kita banci erminggu Medan enda. Tapi ternyata mbue denga kalak la erminggu. Em tandana lenga ateta tutus ertuhan. Bahkan lit sada kecenderungen bas pergeluh kalak Kristen. Bas kapna sempit mberat e ngenca daramina Tuhan. Pedah Daud sebagai bapa man anakna Salomo la bage. Katawari pe, ndigan pe, ku ja pe kam lawes, ikuti kata Dibata. E maka nande bapa turang teman senina, gia 1,5 tahun enggo kurang lebih pandemi Covid. I bas sada sisi erbahanca kita susah, harus iakui. Tapi sisi lain, ituduhken Dibata Jahwe denga pengarak-ngarakna ras penampatna man banta kerina. E maka pedah sekalak bapa erdandanken Daud man anakna Salomo, sialoken bahwa kita memang anak-anak Tuhan. Ku japa pe kita lawes, japa pe kita ringan, japa pe kita tading, ula sitadingken Dibata si nampati, si ngarak-ngarak, janah mereken pasu-pasu man banta. Poin peteluken si terakhir, piga-piga runggun nungkun man bangku, aku pendeta enggom usur ertoto, enggom usur ku gereja, enggom mbue pemindonku man Dibata, ras si debanna, ras si debanna. Tapi engkai maka seh genduari lenga kualoken? Menurut aku enda pertanyaan penting. Pertanyaan si memang tuhu-tuhu perlu jabapna i bas kegeluhenta. Daud sebagai sekalak bapa mereken jawab, mereken pedah man anakna Salomo. Adi atendu pengarak-ngarak Dibata, adi atendu pemasu-masun Dibata, adi atendu totondu iueken Dibata janah iberekenNa man bandu. Kai poin peteluken ipeseh Daud man Salomo? Adi ikutkenndu ia, ikutkenndu katana, ku japa pe kam lawes daramindu ia, janah nggeluh kam menurut peraten Tuhan. E maka jawab Daud peteluken si penting. Isehken Dibata isi padanNa man banta. Jadi, adi lit denga kapndu totondu lenga iueken Dibata, lenga ijabap Dibata sekali waktu, ernolih-nolih kam rukur ku pudi. Mungkin sedekah enda mbue denga kata Dibata, lenga idalankenndu bas kegeluhenndu. E poin si peteluken, pedah sekalak bapa si penting man anakna erdandanken Daud ku Salomo. Adi Daud ndai enggo kukataken, i lebe-lebe Dibata kinitekenna teruji janah terbukti. Kai contohna? Daud situhuna berambisi membangun Bait Allah i Jerusalem. Ula nina Dibata, la dalankenna. Lang situhuna Daud hebat. Ia raja, ia pemimpin. Duit pe mbue, tukang pe mbue, pendukung pe mbue. Tapi erkiteken la ibereken Dibata izin, la idalanken Daud. Sebab Daud mbiar ernehen Dibata. E maka, poin enda penting. Adi ukurta ngenca usur siakap penting, pemindonca ntah siakap usur kata tuhuna i lebe-lebe Dibata, bage pe i lebe-lebe keluarga ras runggun. Wajar saja lenga bereken Dibata pemindonta ku Ia. Sebab cenderung kita memaksa. Kai kita merhat, kai kita perlu man Dibata. Sedangken kai si ituntut Dibata man banta la sidalanken. Aku lupa gelar sekalak pastor nai Pulau Jawa pernah katakenna bage, kuinget kal. Nina kalak Sumatera Utara usur ertoto wari Minggu, bage pe bas perpulungen jabu-jabu, persekutuan doa, ras piga-piga si ingan, kai isi pemindon? "O Tuhan, alemilah min salah kami, gelah ndat pasu-pasu kami erdandanken kiniulin ukur ras si debanna bage bas totona." Tapi la pernah pang kalak Sumatera Utara, menurut Pastor ertoto, "Aku pe Tuhan enggo kuampuni kalak si ersalah man bangku." Bujur nge kapndu kita bage. Merhat kita lanai inget Tuhan dosanta. Tapi kita si inget usur dosa kalak. Nuntut kita rusur man Tuhan kai kita si perlu. Lang labo mbue pe pindo gereja man banta gelah sibereken. Tapi nuntut saja kita rusur. E maka lit nda bahasangku mungkin agak keras kapndu. Seakan-akan totonta sedekah enda sipaksa Dibata ngikutken ukurta. Sedangken pemindon Dibata la sidalanken. E maka pedah sekalak bapa man anak bas poin peteluken seh kal pentingna. Enggo enda kuban contoh man bandu. Daud pernah ertoto man Tuhan mindo erdandanken Nabi Natan. "Rumahku, Tuhan, enggo mejile," nina Daud. "Keluargangku enggo ipasu-pasu. Kerajaan enggo mantap i Yerusalem. Sedangken kemah Tuhan sanga si ndai sederhana denga, pas bagi kemah padang pasir." Reh nina Daud mehuli ukurna, "Kuban te ku rumahndu, Tuhan, Bait Allah," nina Daud man Tuhan. Reh nina Tuhan, "Lang, anakndu pagi kubereken izin erbahansa." Tehndu kin ceritana, mundur Raja Daud bas sura-surana si mehuli. La ia ngotot, la ia nuntut. E maka ipasu-pasu Tuhan ia. E maka kai si kataken Daud sekalak bapa mereken pedah man anakna Salomo? "Isehken Dibata pagi pasu-pasuna man bandu erdandanken padan si enggo berekenNa man banta." Telu poin si penting i bas wari sendah man kita kerina, secara khusus man perbapan Mamre si genduari minggu khusus man banta kerina. Mari sipetetaplah ukurta i lebe-lebe Tuhan. Ulanai kita monce-once ku kawes ku kemuhen. Ulanai kita ngikutken Tuhan maju mundur bas ngikut sura-suranta. Tuhanlah si ikutken. Peduaken, ku japa pe kita lawes, i japa pe kita ringan, ja pe kita erdahin, siikutkenlah kata Dibata. Ula sipaksaken isi ukurta. Adi tetap ukurta siikutken Tuhan, isehkenNa isi padanNa man banta kerina. Endam pengalaman si mehuli i bas lebe-lebe Tuhan si perlu sidalanken kita i bas kegeluhenta sekalak-sekalak. Amin. Mari sipebulat ukurta, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa si itandai kami arah AnakNdu Yesus, i bas minggu si sangat spesial enda Tuhan, Minggu Mamre, kerina kami anak keluarga, baik pernanden bage pe anak-anak, notoken gelah kerina perbapan, gelah kerina Mamre, tuhu-tuhu jadi anak Dibata si enggo ngenanami kiniulin, erdandanken pengarak-ngarak bage pe pemasu-masun Dibata. E maka pengalaman si mehuli, si meherga bas sekalak bapa Tuhan, jadi warisen kiniteken man kami kerina, baik kami pernanden bage pe anak-anak. E maka ertoto kami kerina Tuhan i bas minggu Mamre enda, gelah Mamre tuhu-tuhu jadi imam i tengah-tengah keluarga kami kerina, si ngkelengi kami, si berkorban untuk kami, si mereken semangat man kami, bahkan mereken usihen man kami i lebe-lebe Tuhan. Kerina kami erpengarapen Tuhan gelah simpar pasu-pasuNdu man kami, erkiteken sekalak Mamre i tengah-tengah keluarga kami. E maka i bas minggu enda kerina Mamre reh deherna man bandu, reh rembakna man keluarga, reh rembakna man turang teman senina, bage pe ras sada runggun, gelah ermeriah ukur kami tetap ngikutken Kam i tengah-tengah perbeben kegeluhen kami. KataNdu si badia, Tuhan, enggo dengkehken kami. JadikenNdu enda kerina jadi semangat man kami, gelah ku japa pe kami lawes, ku japa pe kami ringan, japa pe kami erdahin, Kam tetap Dibata si ikutken kami. Erdandanken AnakNdu Jesus Kristus, kami ertoto janah ersembah man baNdu. Haleluya. Amen. Seh kita waktuna kerina ngakuken kinitekenta man Dibata, maka ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari nangkih ku Surga. Perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagin ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amen. Seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si mpebegei kita guna nehken persembahenta. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah Dibata, sue ras biakndu selaku tinepa si rukur. I bas kita ngendesken persembahenta man Dibata, kita rende ipandu song leader ras musisinta. Sipebulat ukurta, ertoto kita man Dibata. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas minggu enda. Erkiteken igejapken kami pengarak-ngarak bage pe perkuah ateNdu kerina man kami. Rikutken pasu-pasu si enggo ialaken alo kami, erdandanken pendahin kami si mehuli i lebe-lebeNdu, Tuhan. E maka ibereken kami, ipersembahken kami man baNdu persembahen pengataken bujur man baNdu. Ipasu-pasuNdu kerina pendahin kami i tengah-tengah kesuliten pandemik enda, gelah banci igejapken kami pasu-pasuNdu si mbelin, erdandanken gegeh, erdandanken kesehaten, bage pe pasu-pasu si ndebanna si rehna i bas Kam nari. Kerina anggota runggun si enggo mereken persembahen pengataken bujur, persembahen persepuluhen, persembahen untuk kategorial, persembahen penampat si enggo bereken kami kerina segedang-gedang minggu enda, Tuhan, man baNdu, erdandanken runggunNdu, ipasu-pasuNdulah kami kerina, Tuhan. Gelah i bas kesuliten enda pe kami tetap ngataken bujur man baNdu. Itotoken kami kerina program pelayanan gereja, terutama program-program online si harus idalanken kami semasa PPKM enda. Gelah kerina enda banci mereken gegeh semangat man kerina runggun, Tuhan, i tengah-tengah perbeben si mbelin si nidalani kami genduari. Inget kami turang teman senina kami si sangana irawat i rumah sakit erkiteken penakit, bage pe mungkin ikut isolasi mandiri i bas ingan-ingan si tertentu, bage pe mungkin anggota runggun kami si kulana enggo metua, perlu pemulihen, Tuhan. Kerina kami bas runggun enda ertoto man baNdu. Gelah pasu-pasuNdu tangan dokter, tan para perawat, tambar, nakan, pangan ras lau inemen, rikutken toto si ipeseh kami kerina man baNdu. Gelah turang teman senina kami si opname i rumah sakit, bage pe i rumah, ntah isolasi mandiri, Kam pepalemsa erdandanken kuasa ras mujijatNdu, Bapa. BerekenNdu semangat man ia kerina gelah i bas wari-wari si reh, banci kami pulung i bas keadan sehat, i bas keadan juah-juahen. Ertoto kami kerina, Bapa, i bas wari enda, kerna serayan i tengah-tengah runggun kami, baik pendeta kami, BPMR, pengurus kategorial, bage pe kerina serayanNdu si terlibat i bas kerina pelayanen runggun enda, erpengendes kami man baNdu. Gelah tuhu-tuhu, Tuhan, ijagaindu kami, iarak-arakNdu kami, jadikenNdu kami anak Tuhan si erdisiplin ngikutken protokol kesehatan i tengah-tengah kegeluhen kami genduari. Gelah banci kami terhindar, Tuhan, i bas infeksi COVID-19. Gelah banci kami sehat ndahiken dahin kami. Gelah banci kami sehat ndalanken tugas kami sebagai serayan i tengah-tengah runggun kami enda, Bapa. Bage pe ertoto kami kerna pemerintah kami, bage pe masyarakat Indonesia, gelah ras-ras kami kerina berjuang, gelah pandemi enda banci seh waktuna, Tuhan, erdandanken mbue kal kesuliten si terjadi i tengah-tengah bangsa kami. E maka tetap itotoken kami pemerintah, itotoken kami para petugas kesehatan, rikutken kesetiaan masyarakat ngikutken protokol kesehatan, gelah pandemi enda banci reh metirna dung i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ertoto kami, Tuhan, kerna kerina turang teman senina kami si lit i bas kesuliten ekonomi erkiteken pemutusen hubungen kerja. Lit deba piga-piga teman kami lanai banci erdahin ku inganna bage biasa, bage pe kesuliten-kesuliten ekonomi si ndeban sebagai dampak pandemi COVID enda. BerekenNdu semangat man ia untuk ndarami dahin si deban. Janah ajarindu kami kerina si terpasu-pasu gelah mereken penampat, gelah reh gegehna semangatna kinitekenna, bage pe ngikutken kerina kegeluhen. I lebe-lebe Tuhan, i lebe-lebe keluarga, bage pe runggun kami. Ertoto kami Bapa, kerna kota Medan, kota kami. Ingan kami cio cilinggem, ingan kami erdahin, ingan kami bermasyarakat, ingan kami melayani. Pasu-pasundu kota enda gelah lebih baik i bas wari-wari si nandangi reh. Toto enda Bapa endesken kami man bandu erdandanken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus kami. Haleluya. Amin. Perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam, guna mabai si jabu erkemalangen man Dibata. Tole pe Dibata mereken tanggung jabap terbelinen, e me baba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. I bas peteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende erdandanken song leader ras musisinta. Mari ras-ras kita ngataken pertoton Tuhan ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si dekah-dekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia, gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata, guna mpegegehi kam ndalanken si e. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali dingen kupegegehi kam, guna ncikep perpadanen e ras bahanlah rikut si ngena ateKu. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. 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 Mari ras kita ertoto sekali nari. Ertoto kita. Isehken kami bujur ku adep-adepenNdu Tuhan si Badia. Enggo idengkehken kami, enggo ialoken kami kataNdu, Tuhan. Bage pe enggo aloken kami pasu-pasu i bas Tuhan nari. Endam Tuhan jadi pergegeh i bas kami, bage pe tengah-tengah jabu kami kerina. KataNdulah tetap si nemani ras KesahNdu si Badia si nemani kami, Tuhan, i bas ndalani wari-wari kami enda. Endam pengharapen kami, Bapa. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kemahenNdu pertua kami. Tuhanlah ersimulih pasu-pasuNdu dage ia ras keluarga kerina, gelah malem atena, Bapa. Bage pe man kemahenNdu pendeta kami, Sembiring mergana. Kam si masu-masusa, Tuhan, cukupindu keperlunna kerina, Bapa, bage pe anak-anak ras keluarga kerina. Dame sejahtera tetap berekenNdu man bana, Bapa. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan, kerina kami si muat bagin i bas kebaktin enda Kam si mereken pasu-pasu, gelah tuhu-tuhu malem ate kami i bas ndalani kerina enda, Bapa. Cukupindu, Bapa, tulihkenndu kerina kami, sekalak-sekalak kai keperlun kami, Kam si ndemisa, Bapa. Endam Tuhan, idungi kami kebaktin kami enda. Bagem Tuhan, i bas jabu-jabu kami gia kami tetap sirang mulih ka kami deba i bas rumahNdu si badia enda nari. Tuhan si masu-masu i bas perdalan kami. Reh kami, Tuhan, ku adep-adepenNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus isehken kami pertoton enda. Amin. Salam Mamre kita sekali yel-yel. Mamre erdiate. Mamre erpemere. Mamre erdiate. Mamre erpemere. Mamre erdiate. Mamre erpemere. Bujur, mejuah-juah banta Mamre.